Merci d'avoir regardé cette vidéo. C'est ma première vidéo que j'ai faite. Je l'ai pas encore sortie, mais les mecs, là, je vais la sortir. Likez.